Hun cante peh le pel nung ina, khansuang phuta in hun can mandan tukte comno a suknak nei hi tung. Sisin pathumnak ah in zapi lasaknak venhawk dingin la nambat 25 kisaknak nei tung. Ciangten sisin palinak ah in patnak thungetsaktu tukin Sia Mung Pu sawm tuk hung, ciangten sisin panganak in ribbon khau cep honnak, sisin paruknak mualliam satu pi le pute khansuang honnak hi tuk amah thusom sonnak le thungetnak cambang sakcihtu tukin Pastor Kim Lian Thang, sisin pasarihnak thu-au suahnak hi tuk amah mah laitawk ah in can neitu tukin Pa Khup Lian Mang hi tuk. Ciangten sisin pariatnak ah in damlai suangphuh thonnak hi tuk amah thucom sonnak le thungetnak mah laitawk ah cambang cih tukin Reverend Kap Lian Thang sawm tuk hung. Sisin pakuanak solo saknak hi tuk amah Khanglai Kim Kim. Sisin 10nak khansuang um awng sate le khansuang phut thakte tang thucom sonnak hun ca mansaktu tukin Pa Sang Tin Khuai. Sisin 11nak mote le inntek nupite lak pen lamnak hi tuk. Sisin 12nak thupoi thannak hi tuk amah masa inntek lam hi tuk mah ciangte in khangno lam. Sisin 13nak tawpnak lasaknak le lunglam thusatnak Pa Reverend Rem Za Thang in cambang in sisin hun cang khatnak cu mahte zongin zo tuk hung. Sisin pathumnak hi bang bawkin venghawng dingin la nambat 45 venghawng dingin saknak nei ten tuk hung.